Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Leo fue la mar, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Bon dia, bon dia. Basta dia ku boso no ta wak mi live, nos ta tin un hopi problema ku flow. No obstante esei, nos tin material pasobra nos ta subi kaya, anto nos ta traha kosnan prepaketá pasobra wak via di StreamYard bo por pone kosnan mas largu di un kargando e tema kompleto di manera ku ta mas fásil pa sigui. Naturalmente boso lo ta sinti mi falta. Avia un drenta un ratu Tempran pasobra na hopi bia un ta solamente informashon ariba covid ta ser sensurá òf ta solamente propagá e asuntu di bakunashon kaba ta lubidá ku hende tin derecho pa tratamentu alternativo i World Health Organization i RIVM na Hulanda si bo harma un proyekto pero ya ta kosta trabou ken ke trabou ta mas fásil keda den bo comfort zone. Pa bo hasi loke bo ta hasi bakuna tur hende kere ku bo ta solushoná e problema. Pero en bista ku bakunashon no ta solushoná e problema, anto e pregunta ta, kon hendenan ku konsientemente ta kuidando nan bida i esnan ku konsientemente ta tumando tratamentunan alternativo no pagá dor di SOB, sin asistensia di dòkter, so dòkternan tin un par di dòkter ku boka kayau ta yuda Pero si nan propagá esei, nan por pèrdè nan lisensia. Awe nos bai papia di un tema ku ya un asuntu ku a tuma lugá diesdos di yüni di e aña akinan i e tin di ber ku un kos ku a pasa den historia. Anto ora nos ta papiando di reparashon di impaktonan negativo di sklabitut i kolonialismo riba nos komunidat. Kaminda den luna di yüni a entregá un rapòrt na Hulanda ku a konformá tur e rapòrtnan di tur e hendenan ku a bai den diálogo pa rekomendá gobièrnu hulandes atraves di e Komishon Sentral kiko ta e forma pa dil ku e inhustisia grandi ku Hulanda hasi. Mientras tanto ku Hulanda kasi tres aña ta bloma den sirkulo e aña otro aña ku bini mester hasié. Mientras tanto ku nos gobièrnu, parlamento i e ministernan no ta dal e stapnan nesesario pa a lo menos laga tende kiko ta nan punto di bista pa ora gobièrnu formulá su punto di bista un resultá ku pasobra nos a sera nos boka nada no a nos a pèrdè chèns pa bisa no nos ta wak di e tal i tal i tal índole. No no tin rekomendashonnan tin rekomendashonnan pasobra tin yu di Kòrsou sumamente preokupá pa ke tema enanan mirando ku sekretario general di Nashonnan Uní a bolbe papia ku reparashon i kita e rasgonan di kolonialismo aki ante ora enanan ta di straña ku e temanan di Nashon Uní tampoko no ta yega serka nos. No por a pone un par di nan te kaminda ku Flow a laga nos. Ki ta bay pasa awe djes ora? P'esei mi ta bay. E un rueda di prensa awe djarason seis di oktober djes ora di meinta na Sosiedat Bolivariana di Kòrsou ku ta keda banda di Banko Sentral. E tema ta Piar al Panteon. Piar ta bai Panteon Nashonal di Repúblika Bolivariana di Venezuela. E punto ta kon ta bin bek tera di otro banda lo simbolisá restonan di gran yu di Kòrsou, general en hefe libertador di Sur Amerika Manuel Carlos Piar, invicto, 24 bataya 24 ganá. Hasta esei podisé a hiba envidia esei ku su koleganan i nan a pensa ku podisé si e sigui den e forma ku e ta sigui nan podisé ta bai tin ainda mas akogida pasobra e si tabata liberá hende pretu tambe i e indígenonan tambe. Anto nos sabi ku esnan ku kier a remplasá kore ku e kolonialistanan kier a okupá e mantuanonan, eseinan ta yu di spañolnan nasé riba tera amerikano, den e kaso kinan den e área di Colombia, Venezuela i e sobrá Ecuador, Bolivia, Panamá, ku nan kier a tuma e posishon ei pero nan no ta ta mesora pensa asi ku nan tin di liberá tur hende. Pasobra ken ta traha por nada pa nan? Ken ta traha barata pa nan? Awor, si tin un tema, ora bo papia di e hazañanan di komo stratega, stratega militar di Manuel Carlos Piar, ora bo papia di dje, no, hende ta keda asombro, asombrá, i e tema di mas polémiko ta ku semper bai por di aki no, pasobra nos no pone esta un yu di Kòrsou negi kushi, nos no ta ni puntra e huisio di Manuel Piar. Ban repas'é, ban wak kon otronan analis'é, ban wak kon huristanan analis'é, ban wak kon e historiadornan analis'é. Kiko ta ta e motibu prinsipal? E ta ta un motibu polítiko ta tòg pa union di e ehérsito pasobra a bin bastante resistencia for di e forma ku Bolívar tabata aktua. Anke mester rekonosé, Bolívar ta tin un vision, mishon basta kla si, pero komo hende e por a kometé eror. Kua ta su erornan? Ku ora e ta muri e ta bisa, mi a sembra den laman. Anto kon e union ku ora el a sakrifiká bida di Piar, el a kere el a hañ'é, Kon tòg tur kos ta kai fo'i otro? E promé ku ta sali fo'i Gran Colombia ta Venezuela mes. I dikon a bai tra'i Gran Colombia? Kel si e pregunta ei nunka nos no hasi akinan. No ku no tin gruponan di piaristanan ku si tur aña no solamente ta konmoré, konmemoré, pero ta haña ku ta di sumamente importansha pa nos por para un ratu ketu kinan. Ku den dekreto gubernamental e aktual presidente venezolano di Repúblika Bolivariano de Venezuela, señor Nicolás Maduro, a ordená pa hasi hustisia pa Manuel Carlos Piar wòrdu derá ku tur honor den Panteon Nashonal di Caracas. So no ta un hecho chikitu, ta un hecho ku ta ku ta envolví Anto e persona no tei un seremonia ofisial serio kaminda alto outoridatnan di Venezuela, Colombia i sobranan mi ta kalkulá tambe huntu ku tur e bolivar tur e piaristanan. Ah, pasobra nos sabi ku na Venezuela ta masha hopi kos ta dediká na Piar. Ke desir di ora nan, esei ta e pregunta klave kon tin di hasi esaki pasobra dia a bai ku Brion ku Antonio Guzman Blanco a manda tur e korespondensia saka un lei ofisial meskos ku Maduro ta saka un lei ofisial awor akinan ta henter un kantidat di kos finansiá dor di Venezuela, notario, investigashon, dokumentashon, komishon pa por deal ku esei pa finalmente den un seremonia impaktante huntu ku un marcha traha pa un yu di tera. Un dje palannan ta duna pa pa Brion tin dos pala ku a traha marcha. Un yama treurmars, marcha di lamento pa sakele dor di kainan di otra banda asina kinanan bai misa di Santa Ana pa wak ta Basilica di Santa Ana subié riba un ponchi ku ta hib'é barku ator e barku ta sali. Diesnuebe saludo di milicia hulandes, di gobierno hulandes. Asina importante ta, hasta envolvi gobierno hulandes. E punto ta con gobierno tambe hulandes tambe ta, of si esaki no ta e oportunidad pa a traves di historia cu cultura yega tambe finalmente na drechamento di e relacion cu Merca cu Hulanda a forsa Corsou den un posicion cu Venezuela a kastigá Kòrsou pa kastigá Hulanda, lamentablemente, pero ta nos a sufri pasobra nan a kibra nos relashon ku Venezuela, miéntras tur dos a bai pa entrecha nan asuntunan finansiero pa yega na e materia prima ku tantu nan ta anhelá na Venezuela. Ke desir di a instituí un komishon na Venezuela presidí pa Kolonel Erasmo Carrasquera. Esaki a tuma kontakto ku Nelson Joris, presidente di Sosiedat Bolivariana di Kòrsou, ku e petishon pa organisá pa por saka un tiki tera di kaminda Piar a nase i trese Venezuela. Señor Jonis a tuma kontakto ku señor Marlon Regales di Fundashon General Manuel Carlos Piar pa koordiná e proyekto i a trese Maruska Manuel di Fundashon Ref i Tico Vos pa asina harma un komishon Piar al panteon, Piar ta bai panteon pa Kòrsou tambe. E intencion ta komo awe ta dia seis, dia dieseis nos ta konmemorá su fusilamentu. E intencion ta pa mas lep ku posibel, pero ku tur honor i korekto segun protokòlnan saka un tikitera di otro banda ku tur su seremonia i bai Venezuela kaminda ku el wòrdu huntá huntu ku e otro luchadornan de den Panteon Nacional. Kaminda ku Simon Bolívar i tambe otro yu di Kòrsou klave ku ta Admiral Luis Brion. Pero no yama abo Pedro, e nunka a yama Pedro, e yama Filitus. No yama Pedro. Laga mi laga bo tende esaki, so mi tin di bai. Sin lugar a duda, en la campaña de Oriente y en la campaña de Guayana, en 1817 hubo las dificultades materiales, físicas, armamentísticas, políticas, ideológicas, personales. La construcción de la unión del mando del Ejército Libertador de Oriente y del Ejército Libertador de Guayana fue un proceso turbulento y a veces traumático. Todos esos procesos llevaron al lamentable y doloroso enjuiciamiento y fusilamiento de nuestro gran libertador del sur, Manuel Piar. Ya la historia se ha encargado de poner todo en su justo lugar. Ya la revolución inspirada en Bolívar, nuestro comandante Chávez, y lo que me corresponde a mí, hemos, hemos puesto todo en su justo lugar. Y sin lugar a dudas, Manuel Piar es uno de los libertadores y de los héroes de la patria venezolana y va para el Panteón Nacional. Estoy de acuerdo con la profesora Cabello. Aprobada la propuesta de la historiadora y profesora Cabello. Manuel Piar Va para el Panteón este mismo año 2021. Procédase a hacer todas las gestiones ante la Asamblea Nacional para aprobar en el justo término del tiempo que Manuel Piar vaya al Panteón Nacional, héroe de la patria, uno de los libertadores del sur. Sí. Bo a skucha? Laga mi hasi bo un pregunta, pasobra por disé ami ta robes. Bo a yega tende ningun parlamentario di pasado, ministernan di pasado, ministernan aktual, parlamentarionan aktual papia nunka algu di piar promé ku nan bira i durante ku nan bira? Ora bo tin e kontesta laga mi sa. Pero el a bisa un reparashon di un asuntu importante ku a kousa trauma den nashon òf den formashon di union i tambe kreashon di e Gran Colombia. E evento ku hende di kuminá, pero bo sa kiko? Venezuela tin e portanan di nos trafikashon será. Ami di kuné korekto, esei tin nada di ber ku esei. Ta meskos ku Hulanda ke mata nos ku un koho ku no tin nada di ber ku e reparashon ke mester hasi pasobra mundu a kondená Hulanda tambe huntu ku Inglatera, Fransha, Spaña, Portugal di kolonialismo i krimen kontra humanidat. Ta kousa trauma. Ta sèn hende ta buska. Hende ta buska un reparashon di un pensamentu di superioridat di hendenan ku ta kere ku ta nan ta doño dje mundu aki i ku ta nan ta disidí kiko abo tin di hasi. I p'esei nan ta kita bo libertat fe bo, nan ta kometé krimen Dor di trafiká den hende, bati hende, baha nan na nivel di merkansia pa negoshá den nan, aunke ku nan ta bisa ku nan ta religioso, ku si nan ta religioso, nan lo a komprondé ku Dios mes lo a kondená nan. Anto krea un fórmula hurídiko pa hustifiká i permití e Mantenementu di e dominio aki riba hende. Den nos kaso nan ta krea ku statut, nunka nos no sali for di e konstelashon di no ta kolonia mas, ke si nan ta wenen pa gaña, pa habusá, pa ultrahá, pa dominá, pa diatras influenshá nos desishonnan polítiko, pasobra nan tin ke sende nos kampañanan tambe. So tin grupo ku ta duna nan ainda mihó leeway pa sigui hasi loke nan ta hasi. Anto e Bijbel ta usa un formula ora bo ke duna pidi pordon. Anto e no di pidi pordon, kon palabra mester pidi pordon? Pasobra si no ora hende hasi bo daño, no bai polis, no bai hues, no bai ningun dje lugá ni nada. Pasobra bo ta buska reparashon di e daño hasi kontra bo kurason. E echo ku tempu a pasa no ta nifiká ku e kaso a bira ménos. Al kontrario. E echo ku bo no ta lihé pa bo repará esei ta mustra ainda un komportashon inkorekto. Anto arepentimentu, e Beibel ta bisa bo tin di bira bèk, ta nifiká si Hulanda bini ku un reparashon di loke a pasa di e impakto di sklabitut ku kolonialismo, hamas i nunka lo e por kontinuá ku statut ni tampoko ku koho pasobra ta mesun mekanismonan ilegal duna un kontenido hurídiko pa keda mantené. Anto awor komo nan tin sèn nos ta blou bashí, nan ta drenta kumpra tur bo terenonan, anto hasi desasí aki nan nan loke bo ke, anto polítikonan tin mas di un pa spek en bone manera na Boneiru, un pa spek en bone pa gobernashon. Esei ta djis pa mustra bo ku bèrdat ta ke frontera ta será. Pero esei no tin nada di ber ku e daño i e kontroversia históriko aki ku mester keda repará. E stèm di Manuel Piar atraves di tur e hendenan ku ta konsider'é libertador di e parti sur asina importante ta duna entrada na Orinoco, su stèm a yega pa finalmente e Eror wòrdu koregí. Kaminda hende ta traha tin eror. Pero e kos di mas importante ta ku trankilidat bo ta mira ku pa ma pa kon slow ku kos por ta e bèrdat ta sali na kla i ta ta eksigí balor. Anto. Gobièrnu di Repúblika Bolivariano di Venezuela a mustra balor. Pasobra no lubidá tin hopi bolivar hendenan ku ta siguidónan di Bolívar den dos kampo. Bo bisa no, nos ta repará esei kon nan ta bon dokumentá i ta bai trese Piar den forma simbóliko. Dikon den forma simbóliko? Promé ku mi bai, pasobra esnan ku a akusá Piar i e miedu di nan ta sa kon popular Piar tabata ta, nan ta tin miedu pa hende no kombertí kaminda ta derele komo un lugá di peregrinashon. Anto anochi, no, manera kachó hasi un seremonia chikitu pero get rid dje kurpa di piar kaminda te awe ningun hende sa nan di tras di Santa Ana na Antio e na e lugar ei mes no e nan sigur en ta un historiador a bisa e nan ta pasobra nan a hasi sigur ke ta warda un kaminda ku niun hende no sa no ta konsenshi no miedu pa hende por yega e nan. A tuma un kos interesante no. Kaminda Brion ta tabata e ta mas. Mi ta mechi ke porto pero ta mester di un reparashon formal. Si nos ta mustra rèspèt na nos hendenan, pasobra kultura por sirbi, historia por sirbi komo forma. Meskos ku hotel ke gana plaka, nos ta swak den fondonan pa por sigui fomentá nos historia i kultura i investigashonnan, ku bo ta krea bo tipo di museonan kaminda hende por haña chèns pa peregriná, bin sinta, bin kumpra itemsnan ku ta di interes pa nan, ku tin di ber ku e héroenan na historia, por publiká mas, por sigui investigá, etsetera, etsetera. Ke risibí esei ta e loke ta bin tuma lugar dies or awe mainta. Anto mi mustra bo e potret di Pia. Esaki ta Pia. Pero yu di un mulata. Su mama ta un mulata. Su tata ta un spañó ku tabata piloto di barkonan ku ta kore entre Gran Canarias, Kòrsou ku Venezuela. Na dies aña el a bai biba na Venezuela, su mama ta partera. Nos a bin bek riba e storia einan. Ora ku nos a bisa e indiannan tabata move den e área Kòrsou, Aruba, Boneiru, Paraguaná i Venezuela. Einan ta tin un lugá ku yama Porta di e Indiannan Curaçao. Lubida mi e bisa boso esei tambe e recorda boso esei. Esei ta locual cu nos ta bay haci awe meinta, awe meinta dies or tambe no pone un pre-recorded documentario cu mi a traha den mi ta na Corsou su mama mira den presentacion Luna Luna Blauw e obra skibi y dirigi pa Diana Lebacs cu Nos artistanan lokal i internashonal, nos nan ta di taya internashonal tambe, anto bo a ofresé pa gratuitamente traha un low budget, segun mi forsa mi ta tin e kamara einan, traha e loke nan a hasi pero pone mas bisto pa hendenan por mira. Mi hasi el pasobra mi wela por su setenta aña asina ke el a bai atras den demensia, demensia. I a sufri di Alzheimer te ku ora el a muri, ku ta kasi ya binti piko aña. E si mi sabi ke esei ta, mi ta spera ku lo bo wak ku atenshon i tambe ku lo bo kompartié. P'esei mi ta hala kita awor akinan, pero mi ta keda informá bosnan ku histórikamente e echo pasobra nan por a kohe tera. Pa bo mira ki kos ta bon planeá for di e área kaminda nan a tira i ehekutá fusilá Manuel Piar. Pero unda e balor ta? No, e hecho ta ku ta bin kaminda el a nase. Bo ta kibra e akusashon durante e huisio ku a bisa ta yu bastardo e ta, ta un prinsi, yu di un prinsipe e Portugal e ta. Bo ta kibra tur esei pasobra ta aki e dokumentashon Den awor loke ta Basilica di Santa Ana ta tambe di ken ta ta su tatanan ku Piar a ser bautisá i finalmente tin nan Piar a kasa ku Piar ta tin dos yu akinanan i finalmente ora ta na Venezuela e ta tin un yu muhé mas Charlota ku e ta stima masha hopi mi ta kalkulá pasobra e ta den relashon. Nos no tin e informashonnan einanan anto ta na nos awor pa nos ya komo nos parlamentarionan Ku nos, ku eksepshon di un par, no, ku si ta reakshonando. No sa un mison por hasi nada. No, e hecho ku abo ta dal e promé stap ta importante. Giselle Macuel sta muy dilanti ta dal un stap formal. E otronan, mi no a mira nan. Pero ta bon pa nos aktivá e parlamento ku a primintí e komishon ku a traha e rapòrt ku nan lo topa ku nan. Nan a sugerí dos fecha, diesshete di ougùstùs no a tuma lugá, tres di òktober no a tuma lugá. Kese e interes di parti di parlamento no por bisa kuantu ku bo ke e gobièrnu ku tin asina tantu kos di regla, pero tin kosnan tambe di índole ku bo tin keda boka abrí ora Hulanda tuma un posishon òf Venezuela tuma un posishon. Pasobra wak nos tin dos kaso, Hulanda ta hindi bin ku un posishon, si e ta pidi despensa anto nos sabi ku Rutte ta un dje bisa no. Anto Nashon Uní a kabi bolbe mustra ku mester ta un sí ku nos ta ban usa e preshon einan huntu ku Nashon Uní ku Hulanda ta rekonosé públikamente e daño ku nan hasi i yega ku nos na e fórmula di represhon ku nos ta mira. I nos kon nos ta hasi uso dje echo ku Venezuela, Repúblika Bolivariana di Venezuela no a lubidá ku ta akinan Manuel Carlos Piala nase pasobra No mester, den kaso di Brion no sa ke la tuma e nashonalidat venezolano, pero Piar mes nos no tin e dokumentashon pero e a bisa si ku e ta venezolano di kurason p'e lucha mas grandi di liberashon i el a liberá akinan tambe. Nos bai bin bayendo dieseis di oktober meskos ku nos a hasi bintishete di sèptèmber un siman promé. Meskos nos a hasi tres di oktober un siman promé, nos ta bai bin ku dokumentashon pa bo komprondé e historia i pa bo komprondé e importansha di e momentunan klave aki. Anto ojalá tin un dirigente, un músiko di taya den e liña di palmnan i nana. Tin, pero tin mas awor ku bo tin alsa tambe, bo tin. Diferente otro areglistanan ku por traha un marcha pa ora ta bai kisas ke esei tambe keda grabá den historia. Felis dia! Kaminda por ta drenta ora flow permití nos, ya mi laga boso skucha un bia mas. Si nos hasi bastante kos pa mustra Tula, héroe nashonal, pero no rekonosé. Skol, Pedro Luis Brion Skol, ta robes, mi yama Pedro, e tin di yama Almirante, Colegio Almirante Luis Brion, e dos aña pasá, e dia nos ta shete. Siguientemente, e hecho komo Lionel Yanga ku su sèn a traha un mosaiko ku ta laga e stèm tras i e personahe tras di un edifisio splika kiko e ta tin di ber ku e kas akinan. Maritim Museo. Akinan Philip Luis Brion, Felipe Ludovicus Brion, Luis Brion a biba di 26 di augustus pa 27 september kaminda el a muri. Despues nos duna nos tambe informashon di e pastor akinan ku a duna un kan un a bai Google buska informashon i trese un diskurso elokuente. Esaki ta un otro potret di Manuel Carlos Piar. Esei den dianan ku ta bin nos ta bai tene mas esaki. Ta ku amor nos ta hasi esei pasobra ta e úniko manera pa konsiguí patria i amor. Tur kos no ta senso, sino nan ta mata nos historia ku nos kultura. Anto e hulandes si den Willemstad ta posishonando su mes klave, kaba nos ta sinta manera Jim Bailey ta bisa, A ni wiri wiri no ta kai pa e bolo di turismo enanan nifiká algu pa nos pueblo tambe, pasobra ta su plaka, su patrimonio natural, su playa, su diferente kosnan ta ser usá pa por fomentá e aktividat ei ku te ainda e no a logra partisipá di dje. Anto ta basta ku krea, no sa krea trabou no, ta basta di krea minimum loon pa nos hendenan. Ban bin ku un vishon ku ta kubri dies aña kaminda nos ta hinka atraves di kultura un desaroyo turístiko i rekreativo kaminda nos ta gosa i e turista tambe ta hasi uso di e kosnan ku nos por gosa. Felis dia! Ta un plaser ku mi ta huntu ku boso. Mi bolbe laga boso tende e video akinan, tende kiko presis Nicolas Maduro. Sin lugar a duda, en la campaña de Oriente y en la campaña de Guayana, en 1817 hubo. Las dificultades materiales, físicas, armamentísticas, políticas, ideológicas, personales. La construcción de la unión del mando del Ejército Libertador de Oriente y del Ejército Libertador de Guayana fue un proceso turbulento y a veces traumático. Todos esos procesos llevaron al lamentable y doloroso enjuiciamiento y fusilamiento de nuestro gran libertador del sur, Manuel Piar. Ya la historia se ha encargado de poner todo en su justo lugar. Ya la revolución inspirada en Bolívar, nuestro comandante Chávez, y lo que me corresponde a mí, hemos, hemos puesto todo en su justo lugar. Y sin lugar a duda, Manuel Piar es uno de los libertadores y de los héroes de la patria venezolana y va para el Panteón Nacional. Estoy de acuerdo con la profesora Cabello. Aprobada la propuesta de la historiadora y profesora Cabello. Manuel Piar va para el Panteón este mismo año 2021. Procédase a hacer todas las gestiones ante la Asamblea Nacional para aprobar en el justo término del tiempo que Manuel Piar vaya al Panteón Nacional, héroe de la patria, uno de los libertadores del sur.